Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama. Penatai aku ka becherita ke kita, ka merindang kita ngena cherita ke endang sigi disedia ke aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu bisi tiga iti cherita ke dikenatai ke aku nyadi au cherita mering, cherita mengiring nyadi siti da. Asai ke aku cherita rimung enti enda salah ingat aku. Iya ke bisi dek kenatai ke aku ba channel tu. Nyadi ke sekali tu peninga au aku datai ka nampung ke kita cherita mering ukai mengiring tau. Tu cherita mering uhh meh kelemai engka aku nampung kita cherita bukai cherita mengiring baru dah habis. Nyadi. Ba tusun ke 20 cherita mering tu deleka ka aku naka munsuh iya ke ngesah penusah ke ba rumah ke enda jauh ari sida iya nya ninga pangkung tawak baru udah ngenatai kediri. Tang utai ke dipeda sida iya, utai ke dikemegau ke sida nya dipangkung ku orang nya tawak. Ka tiga iko aja munsuh. Nyadi munsuh nya pan nya udah ngerari kediri kai. Nyadi kenu ko maya nya ndai. Pia deh ku sida iya. Nama nya ka tiga iko aja ke agi tinggal deh. Ni udah meh mati bukai. Utai ke deka megau ke sida nya. Enda chukup empa aku mata ke tinga empai nya. Pia deh ko bala sida iya. Iya ke ngesah ke iya. Ni enda orang dah besedia endang amat kering. Nyadi sida mering tu tadi udah ngelari ke nempu kai kin. Nadai daya nya enti nitih ke dipeda laban betul enda ai ga tuntung punggung. Dini enu dik ngelingkang ngelaban orang. Nyadi sida nya lalu mansang kai kin. Tang utai ke dipeda orang ke ba rumah nya mayuh amat udah betegaring laban tiga iko nya. Tang taja pia sida ke laban kenang sigi datai kia ka ngesah enggau ati gaga laban munsuh udah temu nadai bedaya dedai. Enti agi ba pantai bisi enggau bubu ti. Tai iya dedai ke nadai meh nya. Tak nganti nganti diri ke mati aja pia deh ku sida. Noh nyadi sida perlu belanda nitih kai kin. Iya meh datai ba tebing ai enda chamang-chamang iya ke dulu laban ke enggai alah ari pangan diri. Dia meh lalu nikau ke sangkuh betul amat deh tikau tak nuju mering laban dua iko nya. Iya ke lari kai enggau iya. Kenu ko cherita Ayuk enggau tuai rumah Lanjang tak da belakang iya. Nyadi iya ke ba mua. Nya kebuah orang ke ngesah meda iya tak alu diam serinting orang dulu deh. Tak tikau ke sangkuh ngagai iya. Ukai tak tikau baka nya aja nya. Endang tikau kati ku ti nyebut tumbuk engkechit nya ti. Iya perlu engkechit nitih nya. Iya nadai daya deh. Mering nya kenu ko. Nyadi dua iko ke ba belakang sigi dipantap iya lagi. Kenya meh ko runding iya. Oh nama deh empai terengkah ba mering sangkuh ke entum ke nya tadi laban ke enggau kecil. Peda sangkuh udah tekuing disipat utai ari alam ai teketik utai nya. Iya pan lalu tekenyit ka nikal utai nya nyudah iya nyudah telabuh kecil ukai nya ka nyadi nikal de. Udah ba tetengan angin nya deh. Tang kecit kai aja. Ha. Nyadi engkecit iya kai kenu ko dia meh kaki iya asai ke bisi tangkap utai. Iya enda entu munyi ne lalu ka nyintak duko iya laban sangkuh tu udah nentum ke udah engketik deh. Orang bukai pa lalu nitih ke engkecit enggai kena ampit ga laban munsuh ka tiga iko. Depeda sida iya kaban sida ke engkecit ka mantap. Ka numbuk mering tai nyu enda dapat. Huh. Sida ke bukai nyu dang kechit magang. Kechit siko bekenya ga enda tebunuh ke mering kechit siko bekenya. Nama agi deh iya ke ba belakang mering deh sigi de dejaga mering. Mering tu taja pa nya dedai tang iya nya baka ke pantai lanchat iya dedai deh. Ulih nyaga dua iko ke ba belakang iya nyin. Kenu ko cherita tu suba. Endang sigi amat berantu ga mering tu. Nyadi nyau kepuas meda mering enggau bala kedua iko nya enda ulih orang. Dia mekengka bala sida ke ngesah tai bela terjun kai magang ka belulung ke nya. Mayuh sida terjun kai. Peda tanda berasai sida. Tak dekusai ke utai ari lama dalam ai nyin. Kenu ko cherita. Tak nadai ngelaban mering enggau ayuk enggau tuai rumah lanchang ti enda ngelaban utai nya sida terjun terjun kai endang lalu dekusai ke utai ari dalam ai nyin. Huh. Nyadi pemati sida tu kenu ko Baka ke teberusai-teberusai perut sida iya. Nyadi pia mega tang keting ketik tang nya meh. Utai ke ngereja sida nadai dep peda. Semina sekali aja utai nya ke pansut nyipat sangkuh ke tikau ke munsuh keterubah datai tadi aja. Tang meh orang bukai ke ngkechit kai enda nemu utai ke nyadi enti nemu enggai sida terjun kai kin. Aku enda terjun kin enti nemu bisi utai din. Tang kumbai ta sida tiga nya aja meh. Nya nyu bela. Berani magang ka nemu ke nya. Ka bedengah. Enti dek bedengah temu orang, orang ke ari pantai nya meda dek. Berita enda dek. Laban orang ke dulu endang sigi orang ketegal kering. Enda tedengah ke nya. Pia ko. Nya kebuah nyu berebut pia. Tang sida ke berebut nyu udah bepuluh iko. Rebah dedai ndai temu turun sai perut. Kumbai sida pantap mering. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita. Peda nyau nadai mayuh munsuh ke tinggal iya ke agi ba pantai. Ke engka ke dedai udah mih mati laban kebuah iya nadai mayuh sida iya ke agi da pantai tadi meda pemati orang ke dedai tak lain ne gaya pemati nya. Nyu enda berani sida terjun nitih sida mering kai kin. Nyadi sida keran ka ngelila ke. Orang ke ngelaban bala sida deka din sapa nya. Enda patut enti tiga iku nya aja enda alah laban bala ngemayuh nya. Pia deka runding bala orang ke ngesah tadi. Nyadi sida iya lalu enggai ngayan kediri nya. Laban tiga iku nya ukai ukai mensia sengapa. Enti nitihka peda mata sida iya. Ari nya sida iya. Iya ke agi idup lalu ngerari ke nembu tisi belalai keran ka ngelila ke utai ke nyadi dedai nya. Uhh nyadi sida iya ngelila ke nya. Sekali meh kenu ko cherita sida iya ke ngelila ke nya lalu ngelalai kediri meda utai ke pansut ari alam ai udah bala sida nya ambih tak nadai enda ngemesai-mesai nya baya dua iko. Pansut ari alam ai. Iya ke besai nya. Iya ke mit bisi enda pansut kini. Nya iya ke besai laban entigu tu suba enda sigi udah madah ngemai bala iya deh. Nya dini enda mayuh sida nya dia. Tai iya ke nyengala daripada sida pansut dua iko besai. Kenu ko angka ta bisi iya pemesai nya ukai ta mesai lanjik nya besai tubuh iya ukai sebut mesai batang inya ukai baka nya besai. Kenu ko. Ha? Nya ke dipeda sida pansut baya. Apu. Pia deh ko bala sida iya. Patut meh orang nya tak enda alah laban. Ukai tak sengapa ga sida nya. Iya ke datai kitu. Dipeda kitai tiga iku aja. Antu sida nya baya sida tu. Eh. Lapa enggai da pantai ditu pantap deh. Pia deh ko sida iya. Dedai enda alah laban nya. Kitai anang nurun kai. Nadai sida tiga nya bangat nakal diau dedai mesti ka niki ke pantai baya pen ka meh da pantai dini iya tan dedai aja deh. Pia deh ko bala sida ke nganti, anti kitai aja. Iya niki lagi dia ne kitai nemu ke iya. Pia deh ko sida ke agi bisi tinggal ke dua tiga iko iya kena terjun kai tadi. Leka kitai dulu sida tu. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Jimbun tadi. Nyadi laban sida nya ke dudi enda entu berani nal sida nya mansang ngagai tengah laman munsuh kin. Kebuah enda berani sida iya nangi mega. Orang ke ngesah tadi tentu agi bisi sebelah nya laban sida udah bisi meda te enda semua terjun kai. Enti nya agi bisi enda depandam ku orang enggau sangkuh bisi kitai nya orang belalai enda dipeda. Pia deko tuai rumah Jimbun nyadi kitai anang entu berumban kin nganti nyau laun agi legi. Nyau ngalih hari, enti amat tak nadai pansut agi engka sida udah rari, nya baru kitai mansang kin. Pia deh ko. Tuai rumah Jimbun bejako enggau bala sida, sida Aping, sida Lulut, Amban enggau Buyu. Kenu ko cherita. Takut ga tuai rumah Jimbun mansang. Nyadi da enti sida iya. Enti sida iya nadai ga orang nya pansut nyau ngalih hari enti pansut nadai pansut aaa. Angka amat udah lari munsuh pia deh ko Jimbun nadai agi. Bah kitai enggai ke kumbai orang enda bedengah ila. Taja pa kitai nitih dudi manah kitai tang ngumpul pala ke udah betegaring. Ba tengah laman dia mumpung kediri kitai. Pia deh ko tuai rumah Jimbun enggai kitai malu disebut orang tak nadai utai dengah. Nyadi bala iya perlu baik mansang tang taja pemansang ke ukai tak kigang-kigang nya nangi ga sida nya iya ke mansang ke iya. Kenu ko cherita nya nyadi sida iya mansang bejalai belubah-lubah ngagai tengah laman munsuh. Umbas iya ngenyut pemeda meh ari sida nya ke belalai tadi ngagai tengah laman kia lalu pemeda mega ngagai tebing ai. Nyadi ditu kitai nyu ngenang mering ke dedai din sida tiga iya. Taja pen munsuh udah nadai agi udah mati magang iya ke kai tadi. Mering kenu ku cherita enda niki ke pantai enda ngemai Bala iya dua iko nya niki ke pantai. Laban kebuah enda ngemai niki ke pantai, ngira munsuh nya agi mayuh din sigi bisi. Enda patut nya aja laban depeda iya orang ke datai ngesah. Iya ke nurun kai ukai nya semua iya ke ngechit kai tadi. Enda semua tang meh sigi enda nemu dini endur orang nya belalai sebelah nya pia deh ko. Ari nya tadi iya enggai ngemai bala iya. Niki ke pantai. Laban ngambi orang nyin ke ngagai sida kai laban ingat ke jaku entigu nya. Ooh tang nganti meh sida dia tang pengelama enda nemu chelap ga nya sida iya ke dedai dia. Nyadi munsuh iya ke belalai din tadi enda sida iya nyumpit sida tiga ke dedai nyin. Kebuah enda nyumpit sida ke dedai nya, sida iya ka nguji bedengah enggau jari diri empu enti nya da pandai. Da enti sida iya udah nya ke niki, sigi enda nakal pia deh ko. Nya sida belalai. Tang menda mukai-mukai lebuh maya sida ke berati ke sida tiga dedai nya munsuh deh, bala munsuh ke bisi ngelalai kediri tadi. Dia meh sida iya bisi meda munsuh ke datai baru. Kitai Iban deh datai baru kia kenu ko cherita uhh tak netak netak pala bangkai ke udah rebah apu pia deh ko bala munsuh ko orang ke ngesah kia tadi agi bisi ke nyerukai tiga iko aja nya patut meh enda tan orang rumah tu tadi kumbai kitai tiga iko nyin bala sida nya udah pansut mayuh amat pia deh ko nya nyadi sida apan lalu pansut. Bala sida Jimbun benung bepumpungka pala ku jaku ka ngambi nya ngambi ke bisi peda redengah. Tang memunsuh iya ke belalai tadi nyu udah mansut kediri. Nyau nadai takut agi munsuh ke ngelalai kediri nya tadi. Kebuah enda takut laban enda enda alit ati sida iya meda orang ke rumah nya mati deh. Mayuh bala munsuh enti pia ko kumbai sida mayuh enda nemu sida Jimbun tu enda enggau pantap tadi. Nya sigi sida tiga nyin nyadi bala munsuh iya ke ngesah tadi lalu mansut kediri nya ke belaban enggau bala sida Jimbun dia. Kenu ko tang laban nya meh bela ngandal ke pengering enggau pengelandik diri empu bepantap sida iya lama enda. Enda tulihka pangan diri. Nyadi pia mega Jimbun nyau bisi terabai Jimbun laban munsuh ke mati dia tadi mayuh terabai. Iya ke bisi tegaring sebelah tengah laman nya meh dikena iya. Nya kebuah iya lama enda bepantap enggau orang dia tadi. Kenu ko cherita nyadi pia mega bala. Iya ke ari tuai rumah lanchang bala sida jimbai bala sida unting sida utung kenu ko enggau bepantap dia meh nya. Iya ke enda enggau sida tiga iya sida tiga iya aja ke ngabah rumah munsuh deh. Nyadi nyu tusah ati mering enggai ka enda miak iya nya. Enti bala sida jimbun aja enda iya bangat tusah ati deh. Iya enggai ka nembiak iya tauka orang ke ari rumah Bagat nya bisi bulih penusah. Ati sida Jimbun nya kapa ne nya. Iya enda sigi agi enda nyamai ati ngagai Jimbun nya. Jimbun nya baka nya meh. Ga dasuh Jimbun iya mati te te iya sigi enda mati. Nya nama deh sida bepantap dia. Nyu nadai runding kenu ko cherita Mering. Nangi ke Jimbai, Unting, Utung, pia mega anembiak ke ari rumah Bagat enggai ke orang nya mati. Iya berunding, Hah, kati kitai tiga tu? Niki? Mati bala kitai nya lagi. Enti sida Jimbun aja nadai ngachau pantap nya bala kitai serumah bisi dia. Enggai nyadi enda tulung. Pia deh ko. Mering bejako. Nyadi tak baru bejako. Mering kenu ko cherita. Dia mah utai ke ari dalam ai tadi kenu sida berindik. Tang ngetik sida ke pantai kin. Aaa baka ke tempalung sida tiga iya. Tang tengkah da pantai benung endur orang ke bepantap nya. Amat tak asai ka ka tebira. Tuai rumah lanchang enggau ayuk diketik ke utai nya tang enda medih ngetik sida ke pantai. Datai ba endur orang ke bepantap sida tiga perlu ngelaban orang dia. Kenu ko cherita nyadi mering tu dia endur bala nembiak sida serumah iya dia endur nanam diri nyadi nembiak nya lalu digelih iya pulai ke belakang. Kenu ko nyadi sida tuai rumah lanchang enggau ayuk nya tadi pia mega. Ngeringka orang ke ari rumah Bagat nya. Kenu ko, seduai tu tadi udah ke terju terangkat ari alam ai ayuk enggau turun melancang berasai kering seduai iya. Berasai tegal tulang deh. Kenu ko, nyadi nyunda berasai sida iya belaban ngelaban orang dia, munsuh ke ngesah ke tadi endang sigi agi mayuh. Tang lebuh maya sida mering ke udah datai ngechit ari diketik ke utai meh nya ari ai enti tadi munsuh te enda berasai nyu majak mimit semimit. Nyo nyu lama kelama sida bepantap orang ke besatup enggau sida mering pan nyu kurang. Tang bala iya ke agi bamuk bendar ne tak ari tadi kenu ko cherita bala. Sida tuai rumah Jimbun. Laban sida tu nemu enda ga bala nembiak iya endang da belakang Jimbun deh. Sida Aping sida Lulut. Nyadi pedih enda ga ka bulih pangan diri kitai selalu ngelalai kediri baka nya. Nyadi pia mega Jimbun ukai te nyengala te ngelaban ngasa amat. Enda. Laban te ngelalai kediri ngena terabai nya. Nya iya pedih enda ka bulih pengendiri. Enti ati tua berani anang beluli terabai entak sama terabai kitai iya kitai tegal kering deh. Pecah terabai nya. Masa ni nya enti kitai sigi kering. Nyadi angka jimbun enda tulih ke runding baka nya kenu ku cherita. Nyau ke puas puas sida ke pantap peda jimbun tu tadi nyu udah lain gaya iya. Nyu lemau, nyu surut pantap. Nyadi pia mega bala iya ke bukai enti tadi meda iya ketuai sida Jimbun deh pantap nyu surut surut. Bah lapa deh. Nama nya surut deh. Nya mutai ke laban. Pia deh ko Meriang. Nyadi Jimbun kenu ko cherita seleka anak menyaut. Jaku mering, anang ga ka dapat mayung laban nya udah bendar amat tang menarai utai ke ulih. Ngandal kediri mumpung pala ke udah ulih sida jimbun ta dulu ulih sida mering dulu nya tang pala nya empai debai empai debai udah bisi udah pumpung sida iya tang nya enda debai laban munsuh tadi nya datai. Nya sida nya majak surut surut meda sida nya surut munsuh ke ngelaban sida jimbun nya tadi lalu nguing ngagai bala. Orang ke anembiak rumah Bagat enggau rumah Lanchang nya. Laban enda jugau ga sida Mering, sida Lanchang, sida Ayuk. Sida tiga iya lalu ngering diri ngelaban orang nya. Enda berasai sida iya ngelaban te nya laban munsuh nya sigi udah lemi tulang bebantap ngelaban sida Jimbun. Sida Jimbun pelemi tulang nyadi kenu ko cherita nyu ambih munsuh nya. Nadai tinggal. Iya ke dipeda nya enda nemu kitai iya ke bisi rari enggau nadai. Iya iya ke dipeda nadai agi. Nyo nama ne udah nya baru sida nuduk kediri nyau nadai agi munsuh. Kenu ko nya meh mering nanya tuai rumah lanchang enggau ayuk. Bah kati deh seduai aya puas ati. Tu munsuh ke digiga kitai iya ke baik kita tapat ke nya udah mih. Ukai sebuah rumah tu enti kita nemu. Kita enda nemu berapa buah rumah datai ngesah kitu. Tang sida iya udah mih magang bekeni gaya seduai bisi ikak bisi lelak asai iya. Pia deko mering eii igat amat munyi ku dik nya. Enda kala tulang asai tu sepek aku. Tak asai ke empai bepantap. Asai ke baru datai ba menua munsuh tak agi ka endar tu utai nadai agi. Pia ku seduai ai. Nya manah mih enti baka nya. Bisi berubah meh seduai pengering penegar seduai nya. Pia deko Mering bejaku enggau seduai iya. Nyadi bala nembiak eii dini ka nyuka mati tu. Nasib bisi kita tiga nya agi idup enti kita tiga tetemu laban orang dedai mati kami. Nadai orang nyaup, nadai orang nulung pia ku sida jimbai. Tu nyungai agi enti asai tu mulai kediri empai metuka gali tinduk metu ke ka. Nya udah lemi tulang. Pia deka sida jimbai. Nyadi orang rumah Bagat pan bekenya mega. Kenu ko cherita, nyadi meda bekenya, orang ke rumah Bagat lalu nanya bala sida iya ke bala Jimbun meh nya. Bah, kati ku bala kita da unggal bisi berasai lemi tulang bisi berasai nyamai munsuh tu udah nadai agi. Bekeni ku asai aspek kita. Mujul kitai tu ngalahka munsuh iya ke ngachau kita suba. Nyadi kitai tu udah tebalas pia deko orang ke tuai rumah bagan nyadi ulih mulai kediri ngumpul pala ke deka kediri empu diatu pia deko tuai rumah bagan. Nyadi kebendar iya tuai rumah bagan. Iya ke nanya sida Jimbun ukai nanya enggau ke manah nya, ka ninga ke runding orang nya. Iya enda patut ngemai utai baka nya. Orang ke endang patut ngemai sigi mering. Tang iya nya ka ninga ke jaku bisi nesal ke enda. Jimbun tu udah utai nya ke nyadi. Ha nya utai ka temu tu rumah Bagat tu. Tang iya enggai enda nemu dulu lalu iya nanya kenu ko tuai rumah Jimbun nadai nyaut iya seleka. Agi nuduk kediri gali mekeka nya laban udah kelemi tulang pia mega bala ke bukai bala sida pia. Nyo nama de udah nya kenu ko sida ke bukai madah ke empu empai ka angkat pulai anang ka pulai angkat empai ka gali ka pia deh ko udah lemi tulang amat eh baka nya. Nyadi meda baka nya dia meh mering ngemai tuai rumah lanchang enggau ayuk iya ke agi regas. Mumpung semua pala iya ke udah rebah dia. Iya ke nadai nadai temu laban teberunsai iya nyut meh nya. Iya ke pantai lalu udah chukup mayuh. Nyadi sida tiga mumpung lalu tugung ke pala nya. Mayuh amat nya dia. Anyu baka kitai nugung ke utai ngapa baka ke nugung ke buah engkabang neh. Mumpung sida tiga terkah sida ba tengah dia. Dia meh meriang lalu bejako. Huh. Au tu pemayuh munsuh ke. Nguji ngelaban kitai. Sida ka besaup kitai nya peda kita pala nya dia nya baka dujung kerekai. Nyadi enda ibuh kita kiruh mumpung agi. Utai nya udah ulih kitai magang. Nyadi pulai ari tu bela ngemai kitai ni ke deka diri empu. Ni ke alah baik diri empu anang aja nyu ngeribat diri enti nyenda alah anang masa diri ngemai. Pia deko mering asai-asai ke utai ke patut dibai diri empu. Pia deh ko Mering. Kenu ko cherita orang bukai nya nagun kepala magang tang bala nembiak enggau endang sigi jimbun suba deh bedau bedau ka bejako. Nyadi amat munyi ku sida iya mering kasih ke sida empai mai sida pulai ngetu dia dulu. Laban udah kira nadai agi musuh orang ke ngesah udah mih. Enda kitai nemu bala nembiak orang ke tuai ke derumah din ne sigi agi bisi din ukai nadai tang iya kengka ke berani udah mansang kiya nadai agi nyadi sida bemalam dia. Hari siti kenu ku cherita udah sida tinduk semalam dia nya baru meriang lalu ngemai sida iya mupuk ngemai pala ke dempu. Nyadi orang bukai bela begumpul kepala. Jimun kenu ko cherita andal enda ati iya tadi kumbai iya meriang mati dedai. Enda iya angkat ngumpul pala laban meriang agi idup. Meda iya enda angkat nya baru meriang bejako enggau iya. Enda kala meriang tau bejako enggau iya. Ngelama tu tuai rumah lanchang meri iya. Tuai rumah bagat orang ke selalu meri iya nyadi pia mega enggau orang bukai. Sida ke ari rumah Lembang suba deh enggau ari rumah Unjal suba. Kenu ko enggau sida Unjal rumah Lembang suba. Nya ke selalu meri iya pinjau. Tang meh sekali tu meri empu bejako. Unggal enda meriang jai enggau jako deh. Dunggal ke meriang iya laban iya nya meh ke jadi enggau bini meriang suba. Nya utai ke patut dibai kitai pulai ngayau. Enggai ke nadai dipeda orang megai utai ngumpul kediri enda alah ke malu ke nya. Taja pe ukai dengah kitai, kitai ke udah enggau pantap kira dengah kitai magang nya ngumpul kediri dia ngemai ni ke patut dibai. Pia deka mering enggai kita lebu nyadi kayau tu ukai kayau kami tu. Pia deka mering tu kayau bebalas ke orang ke udah ngachau rumah kita. Mujur kitai sekali tu kira dek ke tuai kitai, tuai kayau kitai laban tu bebalas ke orang ke ngachau rumah kita. Nyadi kami tu kira nyadi nulung kita aja. Pia deka mering ngemai pala. Anang enda ngemai pala. Uhh nyadi meda baka nya kenu ko cherita enda meh jimbun nya nyapai pala iya ke udah dipumpung mering mayuh. Nyadi orang bukai aping lulut amban nyapai dua igi siko enda ngemai mayuh nemu ga. Meda jimbun enta enda ngemai pala neh lapa deh dunggal. Bala deh nya udah ngemai magang dia meh mering lalu nikau ke meniga igi ngagai iya nya bai deh. Pia deh ko. Ka iya enggai ngemai nya takut ga iya. Laban meda empa mering amat tak enda alah laban orang ke nama mering tu. Patut meh menua sida tu tak enda kala alah deh kachau munsuh semadi meh iya nadai dia. Anang ka nunda-nundi. Nyadi aku tu enti ngembuan ati ke jai beketu. Enda sekali-sekali antu ke nulung iya nya madah. Mati meh aku tu. Manah agi aku tu tezuruk kediri ngagai iya. Minta ampun ngagai iya. Pia deh ko runding Jimbun tu tadi. Tang meh iya empai ka mansut ke nya dia laban nganti ke pulai ke rumah datai di rumah ba maya gawa ila. Nya baru iya ka mantai ke utai nya. Nyadi sida iya lalu mulai kediri pala ke diberi mering lalu dibun debai iya pulai. Bala iya ke bukai ngemai dua igi siko, orang bukai mayuh meh orang bukai. Nyadi sida iya ke enda ngemai mayuh. Laban sida tu empai entu bisi pendiau sida tu, sida tu ga numpang ba rumah Bagat suba. Nya tang taja sida numpang dia kenu ko empai bisi penetap tu nemu nya ranjau dia, nemu nya. Ngaga kediri ila empai temu nyadi peninga au cherita mering ba tusun ke 21 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 22 dinga kitai baru uhh ni maya aku ke bisi hari bekeni ku enda gaya jimbun tu ila uhh bisi ngampun ka ba mering pengawa ke udah dikereja iya ngelama tu tauka. Terus enggau ati iya kena manah baka nya laban ke bisi dendam lama. Nyadi ba tusun ke ka datai semua utai tu temu kitai dia. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk beruai arap kita teperindang. Mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua.